Әйе. Хәерле кис, кыздар, малайдар. Әйдәгез безгә якынрак килегез. Сәңгелдәкте башлайбыз. Ямилә, Арыслан миңа иң матур япрактарҙы һайлап бирегеҙ әле. Афарин. Моны кыдыл гына. Эйе, көрән ҡыҙыл ғына япраҡ, шулаймы? Нимә эшләтәң уны? Арыслан, мин был япраҡтарҙы хәҙер киптерергә ҡуям. Нишләп киптерәһең? Иҫтәлек өсөн, бына шундай төрлө япраҡтарҙан, сәскәләрҙән, үләндәрҙән беҙ һуңынан гербарий яһаясаҡбыҙ. Бына ҡарағыҙ әле, минең ниндәй генә япраҡтарым юҡ. Ҡышҡы һыуыҡ көндәрҙә ошо сәскә япраҡтарға ҡарап мин йәмле йәй көндәрен, алтын көҙҙө иҫләргә яратам. Кыдыл һары япраҡтарҙан төрлө уйынсыҡ эшләргә була бит. Шақый, күҙ аяҡ, сыба шәлялыҡҡа төрөнгәндәр, саған үкә йыла, толҡайын. Япраҡ йырын көйгә һалып һуҙам, аңлатырға йөҙләп һүҙҙәрем. Тәбиғәткә йәйһәр төҙөн бөркөп, алтын нурҙа сәсәк Тамырҙың ижади оҫтаханаһында шөғөлләнгән рәссам балаларҙың эштәре ниндәй һоҡланғыс? Ә беҙгә Аҡбуҙат хат алып килгән. Йәгеҙ әле ҡарайыҡ. Һаумыһығыҙ, дуҫтарым. Сәләм! Сәләм. Сәләм, Йәмилә, Арыҫлан, Асия апай. Һөйөнсө. Һөйөнсөгә нимә бирәһегеҙ? Һөйөнсөгә ҡолағың. Һеҙгә Ирхан исемле шәп малайҙан хат бар. Тыңлағыҙ. Мин Ирхан, миңә 5 йәш. Мин өсөн ҡыш көнө ағастың япраҡтары ҡойола. Бик шәп һорау. Күптәрҙең был турала хатта уйланғандары ла булмағандыр әле. Әйҙәгеҙ хәҙер Урал Батыр менән Һомайҙан һорайыҡ. Улар был юлы нимә тип яуап бирерҙәр икән? Ысынлап та, көҙ еткәс күп ағастар япрағын ҡуя. Ергә түшәлеп ятҡан япраҡтар ағастар өсөн бына тигән шәп ашламала булып тора, тамырҙарын да һыуыҡтан һаҡлай. Әгәр ҙә ағастар япрағын ҡуймаһа, ҡышты ҡышлауы уларға ауыр булыр ине. Нишләп япраҡтар төҫөн үҙгәртә? Арыҫлан, ә һин беләһеңме, япраҡтарҙа хлорофилл тигән мәҙҙә бар. Ана шул япраҡтарҙы йәшел төҫкә буяй. Көҙ көнө ағастар ҡышҡы йоҡоға әҙерләнеү сәбәпле япраҡтарға туҡлыҡлы мәҙҙәләр ебәреүҙән туҡтай. Япраҡтар туҡлана алмағас, хлорофилл да эшләнмәй. Шулай итеп, япраҡтар яйлап төҫтәрен үҙгәртә һәм ваҡыты етеү менән ҡойола башлайҙар. Иң ҡыҙығы, ағастар төрлө ваҡытта япраҡ ҡуя. Мәҫәлән, ҡайын менән саған ағасы иң беренсе япраҡ ҡуйһа, имән ағасы иң һуңынан. Вәт шулай. Урал Батыр, Һомай, Ирхандың һорауына яуап биргәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙҙең күп талантлы, күп белергә тырышҡан ҡыҙҙар, малайҙар менән аралашырға яратабыҙ беҙ. Һабыл Урал Батыр. Һабыл, Һомай. Хушығыҙ. Дуҫтарым, һеҙ саҡ ҡына арып киттегеҙ шикелле, әйме?
Әйдәгез әле янһүрәт карап алайык. На.
карагансы, без дә тик кенә ултырманык. Бына Ямилә менән без хәзер ниндәй матурбыз. Арыслан, һиңа охшайбызмы? Кызар, сез әле әкияттәге батша кызымы? Юкса, мин Гөләсемнән Дамир кызы. Дусларым, һез беләһегезме? Инстаграмда бер шәп бәйге бара. Көз һылуды билдәләйләр, иң матур көз һылуды. Без дә Ямилә менән шул бәйгелә катнашып карага булдык. Яли икәүләшеп әйдә фотога төшәйек. Һәм без еңергә тиешбез. Безгә лайктар куярга онытмагыз. Бүген укыя башлагыз. Ә хәзер безгә хушлашырга вакыт та килеп җитте. Битләрегезне, кулдарыгызны юыгыз да әвен базарына юлланайык. Хушыгыз. Ого! 1 минутта үтмәннән лайктар явала башланы. Зур рәхмәт сезгә, дусларым.